Tagon Tridek Ok della Trudis Aligio en Amsterdamo. Ci foi mi controllis. Vera è sta tago Tridek Ok. Ja, do odio è sta speciala tago. Char fin fine mi kai Fabrizio Rabacchi la lia duono della proiecto interna ideo. Successe publicigis per diversai platformoi, beat platformoi, music platformoi, la duan canton de nia proiecto interne deo, kiu nomigas, mi ne comprenas kial. Se vi vidas au auscultas la librigitan, mi diru, version de la medito, compreneble tio signifas che gi a iam occasis anta tri tagoi, kai tio signifas che trovi la canton supposeble estas facila afero, char la oni besonas iom da tempo antao ol dis con partigi la canton tra la diversa i platformi. Bene, ja, citiu estas Doppelmarkt, kai mi montras ion al vi. Mi successas, ja vidu estas multaj lumoj, belaj lumoj, kaj do mi lasas vin al la medito, do meditu kun ni, kun meditu kun ni, restu kun ni, danko. Saluton kai bonvenon al nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur preskaŭ nekonatan gazet artikolon numero 94 el la Esperantisto 1994 fakte, kiun vi povas trovi je pagio 208. Scribas Zamenhof. Al ciui cluboi cae rondetoi esperantistai ni esprimas nian coran peton, che ili volu sendadi al ni, de tempo al tempo, almeno du foioin en iaro, correspondoin pri iliai laboroi cae successoi, cae pri la irado de nia afero en ilia loco en tute. Ancao al niai privatai amicoi ni estos tre dankai, se ili povos de tempo al tempo sendadi al ni interessa in correspondo in tusciantain nian aferon. Do, shainas al mi, che citiu el tiro estas tre actuala de nove. Kial? Char, ni ne plus cias, ec ne kiom da esperantistoi cestas, kiom da homoi prisorgas la feron, kai memoru, lau mi esperantisto estas io kiu zorgas pri la fero, ne nur esperanto parolanto. Do, tio estas contraudira con la declarazio in Bologna, sed mi iam parolis pri tio ali foie, do mini ripetos. Estas grave che onis ciu kiu okazas
fare della esperantistoi. Iel per loca bulteno, per landa gazeto, per internazia gazetaro, movada, tio vere gravas. Sed ver dire, tio ne estas tre ofta nun, au oni raportas nun, ni diru, dispezigita in agadeto in kiui ne havas grandan valoron exter la rondeto. Sed ni provos profiti la nunan epokon, char effettive kio okazas nun tempe estas che la locai gruppoi ancao estas tut mondai, char la convenoi estas retai, almeno o parte. Exemple, en Antverpeno ili faras tion, ili convenas fisike en la sidejo de la klubo kaj ili havas grandan ekranon kaj oni povas per Zoomo retkunveni samtempe. Do, tio estas eksterordinara, ni diru, ŝanco, kiu povas tute ŝanĝi la geografion de Esperanto. Ĉar paradokse, loka klubo povas gravi pli ol landa klubo, landa socio, asocio. Pli ol landa asocio, ĉar la avantaggio dell'anda sozio estas che estas pli da home fortoi por organizi afferon. Sed la risulto nun tempe, in citiu strange poco, la covima è poco, chi non estas a parte avvantaggio. Do mi invitas nin cun mediti pri la nova chanzoi della loca e cluboi, kiui trapassis grandan crison dum iardecoi, sed nun tempe, danke al tiu grava shangio, povas revigligi kai trovi novain voion por voioin por esti vivai kai activai. Dankon pro via atento kai kiel ciam, gis morgau, kai antauen, sen fine.